Аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт алдьархайдаах сэрии түмүктэммитэ быйыл 75 сылын туолар. Тиийигэр да сэбилэммит немецкэй-фашистскай армияны кыайыы хайдахтаах курдук сыраннан, эрэйинэн-муҥунан кэлбитин билиҥҥи көлүөнэ историяттан эрэ билэр. Кэлэр көлүөнэ туһугар олохторун толук уурбут, кырыктаах кыргыыга кыттан кыайыы үөрүүтүн аҕалсыбыт тыылга ыарахан үлэҕэ эриллибит саллаат огдооболорун, аҕа тапталын билбэтэх сири тулаайахтарын, хоргуйан өлбүттэр ааттарын саҥа көлүөнэ дьон ытыгылаан билинэрэ, аҕа көлүөнэ олорон ааспыт олоҕун үөрэтэрэ, сүгүрүйэрэ наада. Кировскай нэһилиэгэр 1935 сылтан холкуостар тэриллэн, дьон-сэргэ кыттыһан үлэ-хамнас күөстүү оргуйара. Сэрии иннинэ барыта биэс холкуос баара. Сааба алааһа Хондураайы, Таастаах, Кубалаах диэн аахталаммыт сирдэр ананан Кыһыл былаах холкуос тэриллибитэ. Ынах, сылгы, таба сүөһүлэрин холкуоска холбообуттар. Үлэни кыайар 57 эр дьонтон сэттэ киһилээх тутуу биригээдэтэ тэриллэн, уопсай сүөһүгэ хотон, күрүө-хаһаа тутуллубут. Икки сылгы биригээдэтэ, түөрт ыанньыксыт үлэлээбит. Ойууру солоон, сири тиэрэн, бурдук, хортуоппуй ыһан, куһаҕана суох үүнүүнү ылбыттар. 31 эдэр дьахтар араас үлэлэргэ төһүү күүһүнэн буолбуттар. Хатырыкка оскуола тутуллан, Хотороох начальнай оскуолата аһыллыбыт, холкуос киинигэр Хаахынайдаахха маҕаһыын, ааҕар балаҕан, ыал олорор дьиэлэрэ тутуллубуттар. Калинин аатынан холкуос 41 хаһаайыстыбалаах улахан холкуос этэ. Холкуоска үлэни кыайар 39 эр киһи, 26 дьахтар, 12-титтэн 16 сааһыгар дылы саастаах 14 оҕо баара. Уон миэстэлээх оҕо саада, ааҕар балаҕан, олорор дьиэлэр, хотоннор тутуллубуттар. Ыччат күүһэ холкуоска 21 хаһаайыстыба баара. Холкуоска эдэр үлэһит ахсаана 33, улаатан эрэр сэттэ оҕо баара. Икки тутуу бэрэгээдэтигэр 11 киһи, икки сүөһү көрөр звеноҕа түөрт ыанньыксыт үлэлээбит. Коммуна холкуоска 157 киһи баара. Уон алтатыттан үөһэ саастаах 48 киһи, 58 дьахтар араас үлэлэргэ аттарыллан үлэлээбиттэр. Киров аатынан холкуоска 55 хаһаайыстыба, 152 киһи үлэни кыайар 16-тан үөһэ саастаах эр дьон ахсаана 42, дьахтара 36 уонна уон оҕо баара. Холкуостаахтар 41 сылга ынах сүөһү, сибиинньэ, таба ахсааннарын элбэтэргэ, сиилэс дьаамаларын эбии тутан, элбэх үүтү ыган өлгөм ототтуурга сөбүлэспиттэр, былааннаабыттар. Ол сайын сэрии буолуо диэн ким сэрэйбитэ баарай? Сэрии буолбут сураҕа сири-сибиири тэлийэ көппүтэ, алдьархай биирдэ ааҥнаабыта, иитэ суох иэдээн иэгэйбитэ. Бу киһи аймах историятыгар хаһан да буолбатах ынырыктаах хаан тохтуулаах сэрии алдьархайы аҕалбыта. Ыраах-ыраах ытанан олорор тыа дьоно сороҕо сэрии буолбутун истибэккэ да, билбэккэ да сылдьыбыттара. Бастакы хомуур 45 сыл атырдьах ыйыгар буолбута. Эр дьону сэриигэ ыҥырар бэбиэскэлэр утуу-сулуку кэлэтэлээбиттэрэ. Үлэни кыайар эдэр дьон бараннар ходуһаларга бугул бөҕө туран хаалбыта, мунньуу да кырата суох баара, бурдук быһыллыбакка хаар анныгар хаалбыта. Холкуостарга үлэ-хамнас туран хаалбыта. Республика биллэр суруналыыс Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх орденынан наҕараадаламмыт сэрии кыттыылааҕа Николай Гурьевич Васильев суруйан хаалларбыт ахтыыта «Ситэри кэбиһиллибэтэх от» Оччотооҕуга Кировскай нэһилиэгин Ходоҕой алааһа диэн сир соҕотох дьиэтиттэн биһиги үс бырааттыылар Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ ыҥырыллыбыппыт. Кинилэртэн соҕотоҕун мин тыыннаах эргиллибитим. Икки убайым өстөөхтөн Ийэ дойдуларын көмүскэһэ сылдьан кыргыһыы толоонугар охтубуттара, күн сириттэн сүппүттэрэ, таптыыр түөлбэлэригэр тыыннаах эргиллэр дьолтон маппыттара. Улахан убайым Петр Гурьевич бастакы ыҥырыллартан биирдэстэригэр түбэһэн барбыта. Кинилиин бүтэһиктээхтик арахсар күммүт аҕыйах чааһын хабан бу ахтыыны суруйабын. Ходоҕой алааһа ортотугар улахан күөллээх, хаһан да быстыбат эмис мунду, собо балыктаах, тыатыгар тайах, куобах, тииҥ, мас көтөрүн арааһа таптаан олохсуйар сирдэрэ. Алаас тулата тиит быластаах бэс, Онно сугун, отон, дьэдьэн, сымыйанан эппит курдук өлгөмнүк үүнэллэрэ. Бары өттүнэн саха ыала олохсуйарыгар чахчытынан табыгастаах сир. Ол да иһин бу алаас тула ааспыт хас да үйэлэргэ дьон таптаан олохсуйбуттар, ону алаас тулата төгүрүччү былыргы өтөхтөр оннуларынан толорута кэрэһэлиир. Ол олорон ааспыт өбүгэлэрбититтэн кэлин Испирдиэн, Арамаан, Куурай диэн үс бырааттыылар ордон хаалан бараннар ыал буолан оҕо төрөтөн урукку олоҕу салгыы олорон барбыттар. Олортон хааннаах тымырдаах ол биһиги эбэбитигэр хас сайын аайы оттуубут. Быйыл эмиэ оттоон эрэбит. Оттуубут алааспыт кытыытыгар Оппуруоһа өтөҕө диэн эргэ өтөх кытылата турар. Отуубутуттан алааспыт бүтүннүүтэ ытыска уурбут курдук үчүгэйдик көстөр. Бүгүн ол отуубутугар тахсан күнүскү омурҕаннаан баран үлэлии сылдьабыт. Үһүөбүт, аҕам Куурай, убайым Бүөтүр уонна мин. Хатыҥ тумус, күрүөҕэ кэбиһии күнэ, аҕам убайым бугулу сүгэн аҕалаллар. Убайым бөҕө-таҕа киһи этэ, кини кыайбатаҕа диэн суох, бары үлэҕэ барытыгар дэгиттэр кыайыылааҕа. Бастаан оппут түгэҕин оҥордубут, онтон үрдэтэн балайда үрдээбитэ. Ити курдук үлэлии сырыттахпытына, кыһыҥҥы ойбон суолунан ыҥыыр аттаах киһи тиэтэйэ-саарайа тиийэн кэллэ. Байбал Куонаанап хааһах Байбал эбит, уҥуоҕунан кыра, суон, көҥдөй саҥалаах, ол иһин хааһах диэтэхтэрэ. Үчүгэй тыллаах-өстөөх олоҥхоһут этэ. Байбал сэрии буолбутун туһунан кэпсээт, бэбиэскэ диэн кыракый кумааҕыны убайбар туттарда. Билигин миигин кытта акка барсаҕын, түүн да буоллар сэбиэт сугулааныгар тиийиэхтээхпит. Сарсын ыҥырыллыбыттары барыгытын оройуоҥҥа илдьэллэр үһү. Убайым түөрт кылаас үөрэхтээх, бэбиэскэни бэйэтэ аахпыта. Бу түүн булгуччу сэбиэт сугулааныгар баар буолуохтааҕын туһунан суруллубут. Эмискэ бары да өдөйбүт курдук буолан хааллыбыт, туох да диэн тыл тахсыбат. Аҕам туран тугу эрэ ботугуруура, оччо ыраах буолар хайа эрэ омук сиригэр сэриигэ диэн тылларын истэн хааллым. Атын ыйыталаһыы, чуолкайдаһыы кыайан тахсыбатаҕа. Саҥата-иҥэтэ суох бары отуубутугар сукуһан таҕыстыбыт. Аҕам бэйэ эрэ Байбал сайылыгынан дьиэтинэн эргитэн илтэргин диэбитэ. Сайылыкпыт мантан биир ыллар көс. Онон эргийдэхтэринэ икки көс курдугу төгүрүйэллэр. Кэбиис, эргиирэ ырааҕа бэрт, сэбиэккэ куораттан байыаннай киһи кэлэн олорор, тыла-өһө кытаанаҕа сүр, барыта тиэтэр, байыаннай булгуччу эрэ диэн тыллаах. Онон быһалыы бара сатыахпыт диэн Байбал буолуммата. Дьэ иэдээн, аны биһигини ыйаабыт саамай күндүттэн күндүтүк саныыр ахтар, таптыыр сайылыгын таарыйбакка, дьонун-сэргэтин, бырааттарын-балыстарын бүтэһиктээхтик көрбөккө, бырастыыласпакка барар буолла буолбат дуо? Убайым Бүөтүр сүүрбэтиттэн тахсыбыт орто уҥуохтаах, хара бараан искэл халыҥ киһи этэ. Табах диэни тарпатаҕа, арыгы дьүһүнүн да көрбөтөҕө, кыыс дьахтар диэни кимин-тугун билбэтэҕэ. Билиэн баҕарбыт да буоллаҕына, чугас эргининэн оннук билсиэх хайалаах кыыстаах ыал суоҕа. Балаҕаныттан букпатах, тиэргэниттэн тэйбэтэх, аас аччык олохтоох оҕо улаатан, ситин-хотон, өстөөхтөн аҕа дойдутун көмүскүүр күнэ бүгүн үүммүт эбит буоллаҕа. Мин онно көрдөхпүнэ убайым начаас сирэйэ-хараҕа уларыйа охсон хаалбыт этэ. Иэдэһин боччугнара күүрбүт, хараҕа уоттаммыт, сирэйэ тимир уоһуйан хаалбыкка дылыта, били күлэрэ-үөрэрэ мэлийбитэ. Аттаныан аҕай иннинэ эбэтин кытыытыгар киирэн балай да уһуннук туох да саҥата-иҥэтэ суох алааһын саҥа көрөрдүү эргиччи көрбүтэ, маһын-отун аахтара көрөр курдуга. Кини көппөхтөөх сэттэ былас, Бүөр күөл, Потап күөлэ диэн кустаабыт, балыктаабыт ахан эбэлэриниин аахтара быраһаайдаһан эрдэҕэ. Бүтэһик көрүү Бүтэһик бырастыылаһыы төрөөбүт-үөскээбит дойдулуун ыарахан суол. Убайым эрэйдээх онно туран тугу эрэ санаата буолла, билбит киһи баар ини. Эбэлэриҥ эн бэйэҥ сүрэҕиҥ бу дойдугар ама аны эргиллибэттии бараргын билбиттэрэ сэрэйбиттэрэ буолуо дуо? Билбит буолуохтарын сөп, эн да тойон сүрэҕин биллэҕэ. Чэ тоойуом, Бүөтүр, тиэтэй, барыах. Байбал хаптара бырахпыт атын аҕалан ыҥыырдаан кэбистэ, хомуһуолун сиэбиттэн хасыһан-хасыһан, хоттуунун таһааран аттанаары туран аһылыгын сыҥсыыр табаҕын муннугар симтэ, минньигэс-минньигэстик сыҥсыйда. Хаһан да хайыахпытый, биһигиттэн олус элбэх киһи ыҥырыллыбыт, дьоммут үтүөтэ бары барар буоллулар. Байбал атын ыҥыырыгар чөкөс гына олоро түстэ, онтон убайым кини кэннигэр мэҥэстэн кэбистэ. Аны санаатахха, биһиги хаалааччылар барааччыларбытын кытта олох да сатаан быраһаайдаспатах эбиппит. Омуктар курдук кытаанахтык илии да тутуһуу, кууспалаһыы, сыллаһыы-уураһыы, алгыс тыл этии кэлиһии дуо, мэлигир, илиибитинэн далбаатыы эрэ хаалбыппыт. Бүгүн санаатахпына, омуктата сүр. Ити кэмтэн ыла 50-тан тахса ааста. Убайым хайдах барбытын ууга тааһы бырахпыт курдук кыра да сураҕа-садьыга суох сүппүтэ, мэлийбитэ. Биһиги киниттэн адьас аҕыйах да тыллаах сурук оҕотун кэтэһэрбит. туппатахпыт. Баҕар хаһан эмэ ыыппыта, муммута-тэммитэ буолуо. Кини бардаҕын кыһыныгар биһиги ыал олохпут огдолуйбута, өлүү-сүтүү ааҥнаабыта. Төгүрүк тулаайах хаалбыт оҕолор арыый да кыаллар эттилэрэ арҕам-тарҕам барбыттара, ыһыллыбыттара. Ол саҕана хас да сурук биллэрии кэлбит буоллаҕына көҥүлэ, ону тутан тыыннаах дууһа ол биһиги дьиэбитигэр ордубатаҕа. Бу ахтыыны суруйар Бүөтүр бииргэ төрөөбүт быраата 73 сааспар сылдьар кырдьаҕаспын, онтон биһиэнтэн тахса сыл ол убайым кэрэ мөссүөнүн сүрэҕин биир муннугар мэлдьитин илдьэ сырыттым. Инньэ гынан кини миэхэ баар тыыннаах курдук өлбүтүнэн-сүппүтүнэн ончу аахпакка сылдьабын. Ити уһун сылларга наар суруһабын, ирдиибин, көрдүүбүн, күүтэбин. Суох, син биир суох. Соторутааҕыта Кыайыы биһиэн сылын эмиэ кинитэ суох норуот өрөгөйдөөхтүк бэлиэтээтэ. Бу ахтыыбар дьэ суруйдум, урут хаһан да кимиэхэ да эппэтэх, кэпсээбэтэх, кистээн илдьэ сылдьыбыт ис санаабын. Ол санаабын истиҥ, билиҥ, тапталлаах дойдум дьоно, убайбын, биһигини билэр биир эмит бүгүн тыыннаах орпут дойдум дьоно, бүгүн суох буолбут мин билэр истиҥ доҕотторум, табаарыстарым, ыччаттара. Петр Гурьевич Васильев Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ тыына быстыбыт, күн сириттэн сүппүт эбит диэн дьэ дьиҥнээхтик итэҕэйдим. Аны кинини көрдөөбөппүн, күүппэппин. Быдан дьылларга бырастыы гын диэн сүрэх кыланыылаах быраһаайдаһар тылбын дойдум дьоно иһиттэллэр ханнык диэн, дьэ, бу аан бастаан төлө ыһыктыбыт тылым буолар. Николай Гурьевич Васильев суоннаах уола баянист Чукула убайдарбыттан сылтан ордук хаалан Аны мин сэриигэ аттаммытым. Икки убайым сэрии толоонугар өстөөх буулдьатыттан өлбүттэрэ. Мин Забайкальскай фронт 855 стрелковай полкатыгар стрелок быһыытынан уһуннук үөрэммитим. Японияны утары сэрии саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри сылдьыбытым. Биһиги полкабыт фронт сэриилэрин кытта бииргэ Маньчжурияны Японияттан босхолоспута. Хинган хайаларын туораһан онно дугуйдаммыт өстөөх улахан күүһүн бүтэһиктээх үлтүрүтүүгэ кыттыспытым, Сталинтан махтал суруктаахпын, Японияны кыайыы иһин мэтээллээхпин. Николай Васильев сэрии үлэ бэтэрээнэ, сэрии иккис бөлөх инбэлиитэ, 1995 сыл. Аҕыйах ахсааннаах саха норуотугар Аҕа дойду Улуу сэриитэ өтөрүнэн өрүттүбэт охсууну оҥорбута. Саха сириттэн 60 тыһыынчаттан тахса киһи сэриигэ ыҥырыллыбыта. Оттон биһи кыра нэһилиэкпит эмиэ дойду көмүскэлиттэн туора турбатаҕа. 145 эдэр чэгиэн дьоммут сэриигэ барбытыттан 59 киһи үксүлэрэ өстөөх булдьатыттан сиритэ-хайыта тыллан, араанньы инбэлиит буолан эргиллибитэ. Сэрии толоонугар 86 хаарыан уолаттарбыт эдэркээн олохторун толук уурбуттара, онтон 44 буойун дьылҕата биллибэттии тимирбитэ. Кинилэр үксүлэрэ Москва аннынааҕы Смоленскай, Калужскай уобаластар сирдэригэр, Ильмень күөл кыргыһыытыгар, Калининскай фроҥҥа сэриилэспиттэр. Манна өлүү-сүтүү элбэҕэ, кинилэртэн бэрт аҕыйах киһи тыыннаах ордубута. 41 42 сылларга Кыһыл Былаах холкуостан 11 эдэр ыччат сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Холкуос дьоно-сэргэтэ аҕыйаан, хоргуйан, Өлүү элбээн кыаҕыттан тахсан 43 сыллаахха Калинин холкуоска холбоспут. Калинин аатынан холкуостан 19 ыччат ыҥырыллыбыт. Ыччат күүһэ холкуос председателинэн сэрии сылларыгар Илья Осипович Кононов үлэлээбит. Кини ылыннарыылаах тыллаах, сүбэһит, үтүө үлэһит буолан дьонун олоҕор-дьаһаҕар кыһанан, аччыктааһын, хоргуйуу тахсыбатах. Холкуос сүөһүтэ-аһа тутахсыйбатах. Бу кыра аҕыйах киһилээх холкуостан уонча киһи сэриигэ ыҥырыллыбыт. 46 сыл саҥатыгар холкуос председателэ Илья Осипович Кононов ааспыт 45 сылга холкуос ыыппыт үлэтин отчуоттаабыт. Онно 19 хаһаайыстыбаҕа 62 киһи олороро, үлэлиирэ этиллибит. Сыл устата Үс ыанньыксыт, биир сылгыһыт, биир табаһыт үлэлээннэр былааннарын толорбуттар. Холкуоска 16-тыттан 55-гэр да саастаах дьахталлар сүрүн күүс буолбуттар. Түөрт булуус хаһыллан ытыстанан оҥоһуллубут, өрөмүөн үлэлэрэ эрдэ ыытыллан бүппүттэр. Ол түмүгэр холкуос сүөһүтэ ырыганнаабакка сыл тахсыбыт. Бу кэмҥэ Варвара Яковлевна Оленова суотчутунан үлэлээбит. Коммуна холкуостан сэрии бастакы сылларыгар 24 ыччат ыҥырыллан инники кирбиигэ сэриилэһэ сылдьан сырдык тыыннара быстыбыта. 46 сыл тохсунньу ыйдааҕы түмүгүнэн 33 хаһаайыстыбаҕа 55 холкуос чилиэнэ баара. Үлэни кыайар 26. Алта уонугар да саастаах 15 киһи баара ыйыллар. Холкуос председателинэн Иван Петрович Кириллов, суотчутунан Наталья Васильевна Чичковская үлэлээбиттэр. 45 сыл сайыныгар хортуоппуй үчүгэйдик үүнэн, 779 киилэ ылыллан, 60 киилэни аһылыкка туттубут уонна ыһыы сиэмэтигэр ууруллубут. 52 киилэ арыы атыыланан холкуос үбүгэр ууруллубут. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Киров аатынан холкуостан 39 ыччат ыҥырыллыбыт. Сэрии толоонугар 25 киһи Ийэ дойдутугар олохторун толук уурбуттар. 45 сыллаахха 38 хаһаайыстыбаҕа 114 киһи баара. Алта уонугар дылы үлэни кыайар 24 эр киһи, 26 дьахтар холкуоһу салгыы сайыннаран үлэлээн-хамсаан дохуот киллэрэн олорбуттар. Холкуос председателинэн Илья Иванович Александров, суотчутунан Прасковья Антоновна Ларионова үлэлээбиттэр. Аҕа дойду сэриитэ саҕаланаатын кытта бэрт тиэтэлинэн хомунан, ийэлэрин, аҕаларын ытаппытынан иккилии, үстүү, түөртүү бииргэ төрөөбүттэр сэриигэ аттаммыттара. Бу аҕа, ийэ, дьиэ кэргэн дьылҕаларын ыараханнык таарыйбыта. Нэһилиэктэн барыта 48 ини-биилэртэн 32-тэ сэрии хабараан хапсыытыгар охтубуттар. 12 киһи эргиллибит, түөрт үлэ фронугар сылдьыбыт. Төрөөбүт Ийэ дойдуларын, дьоннорун-сэргэлэрин үүнэр көлүөнэ инники кэскилин туһугар сэрии ыар сылларыгар кыа хааннарын тоҕон, сырдык олоҕу олорон ааспыт ааттара хаһан да өлбөөдүйбэттии кыһыл көмүс букваннан суруллан хааллылар. Сталинградтааҕы кыргыһыы кыттыылааҕа Саха үтүөлээх сылгыһыта Егор Васильевич Дьячковскай тус бэйэтэ сэриигэ тылланан баран хорсуннук Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит. Элбэх бойобуой наҕараадалаах норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Семен Федорович Дьячковскай икки төгүл хорсунун иһин мэтээлинэн хас даҕаны уордьаннарынан наҕараадаламмыт Николай Васильевич Кононов, икки сэрии кыттыылааҕа бойобуой наҕараадалардаах Афанасий Гаврильевич Мамаев, туйгун пулеметчик, хорсун сэрииһит, кэлин норуот маастара Петр Иннокентьевич Татаринов, бырааттыы Платоновтар, Леонтьевтар уонна да атыттар ааттарынан нэһилиэк дьоно киэн тутталлар. Сэрии сылларыгар дьон-сэргэ бары күүһү өстөөх кыайыыга диэн ыҥырыынан салайтарбыта. Ол кэмҥэ кимтэн да ордук ыарахан олохтоммут оҕо, дьахтар, кырдьаҕастар этилэр. Кинилэр сэриигэ барбыт дьону солбуйан 200 киһи оннугар үлэлээбиттэрэ. Дьахталлар сайынын холкуос сүөһүтүгэр оттоон, кыһынын 200 көлөтүнэн от-мас тиэйэллэрэ. Дьаам сүүрдүүтэ, таһаҕас таһыыта барыта дьахталларга сүктэриллибитэ. Уокка оттор мас кэрдиитигэр үгүс сыра барара. Уонуттан 14-үгэр да саастаах оҕолор сүөһү көрүүтүгэр, хонуу үлэтигэр икки хараҥаны ыпсаран улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлииллэрэ. Сут-кураан сыллар таҥнары сатыылаан аччыктааһын хоргуйуу бүүкээбитэ. Астара суох буолан дьон ыксаан күтэри, дьабараны аан бүөһүнэн, сүөһү эргэ тириитин илдьиритэн сииллэрэ. Кыһыл былаах Калинин аатынан холкуостарга элбэх киһи сутаан өлбүтэ. Кыһынын иин хаһан көмөр киһи суох буолан таһырдьа таһааран хоспоххо уураллара. Итини таһынан уолгут сэриигэ өллө диэн хара суруктар утуу-субуу кэлэтэлииллэрэ. Төһөлөөх элбэх харах уута, дууһа муруута буулаабыта буолуой? Хайдах тулуйан олорбуттарын, күүстээх үлэни үлэлээбиттэрин киһи сөҕөр эрэ. Бүгүҥҥү дьоллоох олохпут кэлэрин туһугар сэриилэспит биһи аҕаларбыт, эһэлэрбит тыылга хаалан кыайыы туһа диэн сырдык хараҥаны, итиини-тымныыны аахсыбакка үлэлээбит бар дьоммутун, улахан дьону кытта тэҥҥэ эрэйи-муҥу көрбүт оонньооботох оҕо саастаах оччотооҕу оҕолор олорон ааспыт албан ааттаах олохторун үйэтитэн кэлэр кэнчээри көлүөнэҕэ тиэрдии Ийэ дойдуга ытык иһит толорор доруобай, сайдыылаах, кинилэр курдук бэриниилээх ыччаты үүнэн тахсалларын иитии бүгүҥҥү биһи сорукпут буолар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтара, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии оҕолоро, эһигини Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран, бүгүҥҥү ыраас халлааммыт, нус-хас эйэлээх олохпут иһин эһиэхэ барҕа махтал тылларын этэбит, Саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт.